Hi, my friend. As my husband or girl, he's so a more husband or girl. Husband or girl, kitunia full police sock, ba a most wonderful kitunia a gula full more root. Mahatava kitunia omita legis the sock, the he count legis. Oh, kitunia omita goes. Application in Kaya Hibori, a mahorod omita hair legis. My papa had to buy kitunia lie hack. Wah, gahori mang kolokot kabar, no babu. Kita niya sa, kaong kaong lagi gusto. Kaya paman lo, zabo lagi gusto kaya man niya no. Ah. Ba, gahori mang kolokot kabar, ude. Zuti loga. Baru itu ah, ya zolpay gus kita niya kaya lagi gusto. Asal bana bale thode su, itya zolpay kaong bale habisu. Deki kaong kaong lagi gusto, ya zokola tu tiba lagi bawa zolpay kabel. Iman uko ba, ya kini ke pahim baru zokola tu tiba nuaro swa. Kiman uko ba, kiman zolpay lagi gusto. Apalagi deki sini so, kakar lupa or pani bale gusto, bano zolpay dengar deki. Kitunia, asal bana kabar. Eh, mood for this is a lot of zolpai per yesterday. As it means zolpai kwabane, babu mo? Huh? As it means zolpai kwabane? Kwa? Paribo paisa zanu. Para para? Oh, ma porile. Ah, babu to me, man kini zolpai per yedilano? Baba. খুড়ি মানে আজি আমি আচার পুরা বনামর জলকিয়া লগত পুরা হেপা পলাই খাব লাগিব বাবা হনি আচার বনালে মুকু দিবা রে বাবা কি ধুনিয়া জলফাইছ এয়া আচার বনাবা আৰু ন বজাৰত কিনিবলে গলে বহুত দাম আমাৰ নিজৰ বাইৰে আছে হেতু কাৰে পাই কৰি তে জলফাই আচার বনাবা আৰু ন আজি আমি পুরা জলফাই খাম দে বাবু খোৱা গ জলফাই এইটো পকা কি ধুনীয়া লাগিছে খাবলৈ জলকীয়া কামো মাৰি দিছোঁ কি জ্বলা জলকীয়াটো বা মই নোৱাৰোঁ জলকীয়া খাবলৈ হা কেনেকুৱা লাগিছে খাবলৈ বাবু খাবলৈকে খাব নেকি মোবাইলৰ পৰা পঠিয়াই দিম বাবা কি টেষ্টি আমি নিমখ জলকীয়াৰ লগত এয়া জলফাই খাইছোঁ কি ধুনীয়া লাগিছে খাবলৈ আপোনালোকে সাজনি আহিব কি টেষ্টি খাবলৈ বাবু এড্ৰেছ দি দিয়া কৈ দিয়া কৈ এড্ৰেছটো তুমি আপোনালোকে যে খাব মন যে আহিব পাৰে মানে এড্ৰেছটো আমগুৰি মায়াং কহৰা মানে ৰঙাজানৰ ওচৰতে মানে মায়াং হোটেলখন আপুনি গৈ পিনে ডাইৰেক্ট এটা আমাজনী ভিডিঅ'টো চাই ভাল পালে প্লিজ ফলো কৰিব লাইক কমেণ্ট কৰিব প্লিজ ভাল লাগিব আপোনালোকে লাইক কমেণ্ট কৰিলে আগলৈকো দেখুৱাই যাম এনেকুৱা ভিডিঅ' আপোনালোকে চাই নিশ্চয় ভাল পাব প্লিজ ৰশ্মি বৰা সোণোৱাল চেনেলটো প্লিজ ফ'ল' কৰিব প্লিজ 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 বাই বাই